Сәлем достар, баршаңызды алдағы 3-ші ақпан мен 14-ші ақпан аралығында өтетін біздің Алматы облысындағы кішігірім концерттік турымызда күтеміз. Біз баратын елді мекендердің атаулары осы видеоның соңында көрсетіледі. Келіңіздер. Билеттер бойынша барлық сұрақтарды афишадағы нөмірлерге хабарласып білсеңіздер болады. Сіздерді концертте күтеміз. Барлық қалаларға, шегеттер мен аруларға арналады бұл жолдама Кашпировский сахнада. Кашпировский сахнада. Кашпировский сахнада. Кашпировский сахнада. Кашпировский сахнада.